ve lo sp- Signora, Sì? state calma, se no come ve lo spiego? No, c'ho un po' il singhiozzo. Ah, e vabbè, mi è venuto il singhiozzo per lo spavento. Sì. Non vi preoccupate. Allora, il cane pensiamo che sopravvive. Ah, D'accordo, però l'abbiamo Sì, manda- d'accordo. l'abbiamo mandato immediatamente con il pronto soccorso veterinario. sì. Perché si deve operare, si è fatto molto male. Madonna mia. Mo il problema è che la signorina Emilia, Sì? bisogna avvisare la famiglia perché questa qua si è fatta molto male. Davvero? Per pazzia con il cane si è fatta male. Ma che se stava io, ne è fresca patentata stava io. Hanno visto in coppa patente. Ma non si manna una guaglione fresca patentata con un cane in una macchina. Ma che sapevi, un cazzottiello mio? Signora, avete capito che la signora Emilia sta tra la vita e la morte? Voi me non porto proprio, pensate al cacciottiello. Come, Emilio, come? Ma come, come? Voi pensate al cacciottiello? Con un cazzottiello. Sì. E mo dove sta? Signora, Sì? allora adesso la portiamo all'ospedale Cardarelli. Maro! Signora, Maro, sì? Allora, sentite un attimo. Sì. Allora, noi dobbiamo... Il cane sta male, signor, ve lo voglio avvisare, preparate... Maro, la puttana mia! Signora, ma non è più importante la signorina Emilia. Come no? Come, Come no? Vi Ma pensate... prova tutte! Aspettate, mo, vi... mo ve la passo la signorina Emilia, che può parlare. La teniamo Sì. bloccata sulla barella, mo ve la passo una... Ok. Signori, come vi sentite? Potete parlare un poco? Ci sta questa signora al telefono che parla e sta chiagnando il suo cacciottiello. È mio, la puttana rossa! Ma che me ne porta il suo cacciottiello in mezzo? Davanti chiusa, mi stai facendo la fuori, ci sento un mezzo il suo piatto, chiudo lo cacciottiello! Lilo, Ami, mannaggia, mannaggia, te che t'ha girato pure il cane, mi? Madonna, mi Fabio! Fabio! Pronto? Signorina! Sì? Come si chiama il cane? Lilo? Lilu. Mi penso che è morto Lilu, signori. Madonna, puttana mia! No, signora! Ma si, si- signora! Ma Emilia non ve ne importa proprio! Come no? Az come no? Signorina, è uno scherzo, sei su Radio Marte! Madonna! Fatto giallo, è fatto giallo, è fatto già, fatto già, fatto già, già, già. Emilia! Pronto? Fermati cosa, sto capendo niente. Mi sto pisciando su. Anna! Sì? Ti è passato singhiozzo? Sì, abbastanza. Sei su Radio Marte, sono Fabio Brescia, è uno scherzo fatto da Emilia. Ciao. Ma non hanno ucciso mi. Siente, Anna, mannaggia che ma mo ti che era successo, veramente, tu pensavo sulla... Ma volevo succedere. Ma, e penso che è finito un amici. No, Emilia, calmati. Calma, tutto a posto, cacciottiello. No, essa se non portava solo lo cacciottiello, tu potevi pure mutrì. Essa se non portava proprio. Anna, Sì, un cacciottiello prima di tutto. sì. Come si chiama un cacciottiello? Lilu. Tu chiami tu, Anna Renoli. No, no.